Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ere ekkán main hotá óilde ki zano ni? Yar age eriya Bangladecor yar ita monda Doktor Yunus sáb dó hátot loiyóre Amerikaye zennó uggwá plan gorí accíl. Amerikaye Bangladecor maze adda loibo. Yián tutaiyóre de asé Mog bagir fúañti zaiyóre mariyóre de asé military duñrai yiánoré kobza gorí Mogor dec banai di. Indiyaré de asé eçe híro banai zon. Amerikar mone zendilla hoó endilla Amerikar icára loiyóre de asé yián solibo, baade Cinaré norom goríbolla bóli asan torika ítara báfi gil de yián age. No dekó né? Doktor Yunus sáb dó Amerikar de asé eçe matá yiáni Koksbazar enti, Saint Martin Diya óite enti Dhaka foijjonto. Amerikar de asé dhoóñr dhoóñr tinnó ofisar Mog bagir fúañti zaiyóre de asé Arkanor maze gúri ail. Gúri aibar fúañti fúañti ki hoiyé? Hoóde añára Bangladecor tinnó department diyóre Amerikaye, hín bekkúne fúinno de hotá añí torjoma gorí dilam onoráre. Bangladecor tinnó military department loiyóre, Arkan loiyóre de asé uggwá corridor hoiyóre uggwá rasta goríbo, corridor. Nam diyé de corridor, íbar motolob óilde ration wagaira, e sasa man ókkol ziín de asé, lorai maze manúic ókkol refugee wagaira óiye, ítarare modot sodot goríbolla bóli line íba loi, háleke hín modot goríbo zano. Hána ration baade yó. Main moksod óiye de Mog bagire ostro wagaira foóñson. Mog bagire ostro foóñson. Yián moksod, yián muntu no ane. Muntu ki enne corridor hoi rasta kúliyóre, héçe de asé ziín refugee wagaira óiye ítarare modot sodot gorón. Amerikaye plan goríyóre de asé yián goijjíl de. Buijjó né ya? Corridor hoiyóre kúli gorí, rasta gorí, héçe de asé Mog bagire modot gorón. Haddi goráibo, Indiyar giya Bangladecor de asé tinnúa military department or nam dóijje. Ítara diyóre ya. Military department or under de asé dibe dhaile inki ration dibo de, naki ostro dibo de. Yián bekkúne buzí fara de hotá. Yián Amerikaye, tinnúa Amerikar de asé officer dhoóñr dhoóñr, e Mog bagir fúañti Arkanor maze goijje saiyé ítara. Héçe zaiyóre saádde, hín zola zaga, héçe Amerikar hín no solibo. Amerikattú uáñr mone uiththíba. Furan age fiça háilde, Vietnamor lorai yián, Cambodia Vietnamor lorai yián mone uiththé. 12 bosór lorai gorí dá boijje de yián mone uiththé. Te Amerika ettú zaiyóre hoódde añí naraz dóriya no óibo. Te zará dibe dhaile Rohingya murubbi ókkol beci mehénot goijjé yián, ham yián óiye bolla beci deri óite, hámica hoó de no fúno né Rohingya murubbi ókkole. Añára beci beci ham gorír, ehón ni hoói no farir. Beci ókkole beci ham gorír, beci ham ín goijjé diya. Hotá buijjó né? Ahéri te bekkín fel ói giyé goi. Fel óiyore ya hoódde átiyar sára dóra sára ham no óibo. Yián arekkán faça. Ei ebbere ARU boinne loti, ítara kucíc ibá maze accíl diya. Zedún Rohingya activist ókkol asé, Barmar lók ham goré, bekkún ei ham yián lagi accíl de. Amerikare héçe golai di, hé, Mogor dec banai di, héçe de asé, óto de ítara furan gorísilon. Buijjó né? Te Amerikaye de asé, bekkún héçe gúri sai baade, e corridor foridor Bangladecor de asé, tinnúa military department de asé, hín bekkún gúri accíl de Amerikaye. Zeto maze héçe goli saádde ma, ibá de uba. Age fiça háilde 12 bosór Vietnamot de Cambodia-ttu, Cambodia-t, e Vietnamor lorai ibát. Amerika hoddin de azuriya no óibo. Ekkubare yián to Amerika dai, Amerika zaiyóre de asé, Rohingya rastro mane hoó murubbi mataiyóre tarare zuab diyóle añára aái no faijjum. Héçe tuáñra modot di faijjum, lekin héçe añára átiyar dóri no faijjum. Kintu tuáñra dóriba de. Yián tu hotá uáno dóri aiccí, Ataullah sábore bon gorí de tuáñra, yián beci dhoóñr golot goijjó, hotá yián uddú hoi félaiye ekkubare. Yián ibár ham, yián añárar ham no. Buijjó né? Yián tu Rohingyar murubbi ókkole abbar firai di félaiye. Hotá añára noiya gorí committee giya banaiyum, party banaiyum, átiyar dóra sára añára hók no faiyum. Eto bosór man no hoó ya. Aijja 10 bosór man hín no hoó. Átiyar dóra sára, hé, hók no faiyum de yián hotá Rohingyar murubbi no hoó age. Age ki hoitó, añára ham beci gorír, ham beci ring goijjé diya. Kintu tome nakam ói giyé, Amerikaye zuab di félaiye, Rohingyar murubbi ókkole ki hoó dóijje, hoó de emoto átiyar dóro, emoto party banai. Toó moidanor maze asé de íbar nam no lor. Toó moidanor maze asé de íbar nam no lor. Hotá buijjó né? Aijjó de nam no lor íbar. Eçe bout zone hoó, hoó de ítara hoó de átiyar dóra sára ham ehón firi aiyé de né? Hono no fire. Ítara noiya gorí party banaito sar de átiyar dóribolla. Ubare aijjó de ítara kobul no gorer. ARSA re ítara aijjó kobul no gorer. Lekin ham óiye de na ARSA r. Amerikaye direct hoi de ítara. Tuáñra golot goijjó, Ataullah re bon gorai. Buijjó né? Almuhim, yián party yián zoggói. Ehón Amerikar moksod óiye de, híyan zettót nakam ói giyé goi, Amerikaye onti kiyok toronti zai, Mog bagire de asé oinno torika loire hátiyar di diya ina. Ni piña loiyóre din maijjé hora saruk wagaira dehó din eriya. Hé, in age Mog bagittún no accíl. In Amerikaye diyé de, untu sur gorí zaire Arab moto diyé de. Buijjó né, in ehón Borma hókumote hoi faijje. In de Mog bagittún no accíl, in diyé hone. Saat de bekkún Amerikaye diyé de. Buijjó né? Hétolla Min Aung Hlaing e de asé Sina maze zai, Sinare in hotá bekkún buzáiyore Sina loi abar noiya gorí de asé, ítara agreement goijjé. Noiya gorí agreement goijjé loti, Min Aung Hlaing e de asé direct elan gorí añí 90 dinor bútore Arkanore fura kobza gorí félai, Arkan no. Zedún hátiar dóijje party asé, zaga kobza goijjé, bekkún añí ulda kobza gorí félaiyum. Buijjó né? In Sina théla loi hoiyé de. Te Sina yían modot der ehón. Buijjó né? Zetór maze, ki októr maze Amerikaye théla diyóre, Mog bagi diyóre de asé, giya ókkol, ostro ókkol diyóre de asé, tarare marabar. Zendilla Filistinor maze Israelore der, endilla. Te ehón Sinaye hoódde, endilla óile de, ite añár factory uddá kobza goríbo. Sinattú ehón ke dor gorí giyói, Bormaye no mataile de Sina aiyóre, ére jorito óibo, joribo, join óibo, buijjó né? Tóile ehón mumkin kéla, yá beci dhoóñr óibo de. Age noó, age de deikkó de dur. Yar tuáñra añára no dekí de endilla kéla uddá óit fare. Arkanor maze, buijjó né? In beci dhoóñr hozat ói zaibo. Amerikaye e Mogore théla di, inti India ek cóitan, Amerika arek cóitan. Buijjó né? Ére goli, inore de asé, oto de hóraf gorí dibo de. Hakikotor maze tará honó lamibo de no ére. Oto de ére asé de moribo de. Hotá buijjó né? Te in Sinaye honódin óito dibo né? Sinaye honódin óito no dibo in. Sinaye hoi fare, in gorór din bekkún Sinare norom gorí gañi sibi bolla gorór din. In zane Sinaye. Te buijjó né, age hoi no faille Sinaye ehón de asé fakka fakki hoi faijje. Sinaye ar dhátu Bangladecor hátot loiyé de. Bangladece Amerikar loi de asé, dusti óileyo Sinare dur no óibo. Sinare Bangladec loi dháke. Bangladecor maze Sinaye bout kessú gorí diyé, mumkin gorí dibo. Buijjó né, ehón Bangladec ó Sinar átor bútore, muthor bútore. Bangladec ó diye zaga yián, e in mamela inore, mani, giya goríbolla bóliyore, hé, Bangladec beci zorurot. Bangladec ó diyan mogof, yián óilde madai. Buijjó né? Sinar lai, Amerikar lai ó. Buijjó né? Indiar lai ó. In etolla Bangladecore Sinaye de asé eri no dibo, ar Bangladec ó Sina sára soli no faribo. 1000 motto Amerikar loi dusti óileyo Bangladece honódino Sinar hotár bare zai no faribo. Buzón né? Hér mumkin Allah no gorouk, añí dekí de yattún aró hóraf beci óibo de. Rohingya repatriation no. Rohingya repatriation ówa no. Híyot uddá tái no faribo, hén arar modde. Sina, mane Amerikaye théla donor mane Amerikar loi Sinar loi bazon. Sina de fetikel lamibo moidanot, Amerika ere honódin no lamibo. Amerika darai di gutái ere goitto sar di. Ese Mog bagin di. Mog bagin o thoiti dibo na. Mumkin aró dekiba to. Mog bagire, ciyari gura duna hon dura dura maribo de, dai duna maribo ya. Mog bagi de age dai ere Bangladesh guli giyé. Ejjene hon dai no maribo. Bangladeshor entiyo, Bangladeshor hókumot dehó kengore. Onti ar dá to ar sai, kura somar hamar to oitoi. Ar dá to military ókkol ze dóra dóijje, in ere basuni asé na Mog bagi ókkol. Mog bagi to ar dá to enti Rohingya de asé, genocide goijje hoire, ore case goijje. Buijjó né, document sobut sáte. Ekka bakolo tama atutu elaka maze de asé, deikká onora, asé ganda tuli tuli diye, Mog bagi to enti fet kori dóri giyé goi. In bekkún de asé zulum hodin Allah no sóba yen, buijjó né? Amar murubbi ókkol, in Rohingya mozlum koumore hodin zulum goijjé de, military hókumot yo, Moge yo. In Allah no só. In añára onora noileyó Allah de asé odode bidini diyóre Rohingyar masala yíanore hal gorí dibo, incállah, biiznillah. Tumi ki buijjó né? Dehó, sai dekí Allah, gaibor Allah bade honikka hoi no fare, lekin halotor uore deha zar diri. Kyaukpyu maze de asé, Sinaijjar de asé, din factory ókkol asé, hás gorí Kyaukpyur maze, Kyaukpyur maze beci. Toi ehón masala óiye de, Mog bagi zettót maze Kyaukpyur kobza goríbolla buli maramari gorer. Mog bagir fisóttu Amerikaye de asé, e beri kanda hoó diya. Ere goliyar de asé, Amerikaye Mog bagire modot der. Te Mog bagi zin de asé, Kyaukpyur maze de asé, átiyar ókkol estemal gorer, in de asé, ni piña loiyóre de asé. Yar age Mog bagittún átiyar no accíl, te itara in átiyar faile hoçé, zinor zoriya military ókkol beca beci moijje. Buijjó né? Tóile Borma hókumot, military hókumotor hoó óilde, in de asé Amerikaye Mog bagire modot dedde. Buijjó né? Amerikaye Mog bagire ni piña de asé, nila ostro ókkol iín de asé, Mog bagire Amerikaye dedde. Buijjó né? Yián eçé Naypyidaw hotá uiththé. Te ehón sual iri ki zano ni? Amerikaye Mog bagire zodi modot dedde endilla óile, iín Sinaye no fúnon né? Ibá keiti media. Buzón né? Sinaye hámaha fúner. Te Sinaye, Sinar de asé, has karbarore sómolibálla buli ere Sinattú ziyán gorá fare yián no goríbo. Ar zonor demak ot zaibo hotá yián. Amerikaye zodi endilla zodi Mog bagire modot goródde óile, military hámaha Sinar modot loibo. Sinaye yar age hoiyé de asé. Añár factory zin asé. Kulahale Bormar maze 11 wán ó factory asé. Hás gorí Kiyopur maze fañs wán ó asé. Sinar de asé factory, buzón né? Ére zodi Amerikaye modot diyére, Amerika, Mog bagire modot diyére, Amerikaye Kiyopur de asé, kobza gorá bad diyé óile, Bormaye hámaha Sinar modot loibo. Bormaye hámaha Sinar modot loibo. Kissú hóbor maze uçí aiccí. Sinaye iín bekkún tháar bái hoi fari. Military de asé fully full sáñt der ehón. Buzón né? Tóile Arkanottú Mog bagire dháfaibolla buli Sinattú ziyán gorá fore. Borma military re modot diyére, theliyére. Zeddur gorá fore Sinaye gorí zaibo kiyólla. Sinar has karbare Sinattú sómala fore. Sinaye yar age hoiyé de asé. Añár factory añí sóli óile añí military diyum de. Military diyé óre. Ére Sinar military asé. E Kiyopur de asé, tar factory de asé, Sinar zere ére. E Sinar military ókkol asé. Buzón né? Te Amerikaye zodi endilla ére zaiyóre ga guñçai goré, geçai goré, hoile Mog bagi di théla diyére. Hámaha Sinaye de asé, ítarar kuwot zedún asé, hámaha íte bazi zaibo. Héçe Mog bagi tiki faribo né? Amerika de endilla kule am hono din no zaibo héçe. Amerika endilla gorí dara di gutai gufo laitto sar duwa. Ente Arkanottú golil, Mondo giyar ente Bangladesh mare ente golil. Héçe goliyére de asé, fakka saiyére de asé, u Vietnamor de computer, Cambodia de Vietnamor lare modot diyo Amerikattú. Ekkuare dai óiye. Te iya dara diyére félai di félai sar duwa. Guore dara di félai di sar duwa, buzón né? Sinar tor begum no né? Sinaye de asé, ze hono halotor uore inore ruki zaibo. Kabu goríbolla kucíc goríbo. Buzón né? Ekkán ekkán fúni re, eta hóbor maze uçí aiyér, Bangla hóbor diye. Sinaye Borma military gom gorí sokto théla diye. Buzón né? Ziín lage iín Sinaye der. Buzón né? Te ehón military hókumote Mondo maze uddá navy age accíl de yián ehón sówan ninni. Bare navy. Ehón sówan ninni. Buzón né? Te ehón drone óite dehó de gura gura de asé giya helicopter ókkol. Ine oinno dhoilla helicopter iín bekkún Sinattú ainné de. Russia-ttú Sinattú ainné de, buzón né? Te iín mumkin hondilla hoó de iín de asé Allahu alam. Mogor ére tiyai no dibo. Amerika zodi endilla sur gorí zodi Mog bagi théla de diya endilla óile, e media ttú uçí aiccí de sur goré, sur gorí ar di no fare. Sinaye hámaha fúinne. Buzón né, Sinaye hono din endilla goittó no dibo. Mog bagire hámaha duñraibo. Lekin yar age Mog bagire Sinaye support goijjé de asé. Mog bagire yar age Sinaye ar diye de asé. Lekin Sinar dilor maze yián no accíl. Ítara Amerika théla loiyóre, India théla loiyóre de asé. Arkanor maze tará kobza goríyore, Mogor de dec banaiyóre de asé, Mogor de asé, Amerikar icárar maze salaibo. Ettu Sinare duñraibo. Yián to goríbo na, Sinaye yar age buzí no fare. Te ehón buzí faijjé. Buzón né? Amerikaye sur gorí modot dilo, e sur ar bái no solibo, Sinar modot ar. Sinaye hono din eri dibo na. Te mumkin Arkanor masala aró hóraf óibo deri. Te hóbor yián age uçí accíl, ehón de asé noya gorí ar bari uçí aiyér. Te ére bútore goli no sai, añí báttu screen or maze dehá zar de yián loi onora hoidde. Hás gorí ekkán hotá mocuwara ditam mone hoó de. Goronor bútore asó de Rohingya nojuwan ókkol, maa boin ókkol, onora hári faitte Mog bagir fúañti join no óiyo. Kiyólla hoidde hálot din ítara to hóraf. Military ye noya gorí de asé operation salai aiyé de onora dehór. Arkanore military ye bacca kin de asé kobza gorí félaibo. En bafe maribo. Buijjó né, military fise ehón Sinaye fully full hát der, Sinaye bekkún dhar faiyé, iín bekkún Amerikar style de yián. Mog bagire India yadde Amerikaye teli yore de asé, hami gorá de yián Sinaye dhar faiyé, buijjó né? Te Min Aung Hlaing ore de asé Mog bagiye fully full sáñt diyé de, endilla hóbor maze uçí aiyér. Buzón né? Toi hé mozin ot de military hókumote yó ehón uikká lamat ikká cúru goijjé, Mog maze cúru goríbo. Etalla hoóidde, ar dhákottu ARSA ye de asé, dúa dúa marer, loitte loitte no zer. Ar dhákottu dáiyore Bangladecót zargói de, híinoré Bangladecé marer, Bangladecót agor dile nai, hotá buijjó né? Hétolla hoóidde decór bútore zará asó, ó Rohingya nojuwan ókkol, onorá meherbani gorí e Mog bagi sáñt no diyó. Onorá zodi hári no faródde óile jan basaiyóre onoráttu ziyán gorá foré yían goijjó, onorár dháke onorár báiyain asé, ítarar fúañti join óiyo, ar tar baade yó Mog bagir fúañti join no óiyo, jan basaité mone hoilé, buijjó né mor báiyain? Sairó dhákottú háraibá, dinó háraibá, akéroto háraibá. Ar bará hoi dinó háraibá, Mog bagi sáñt dile akéroto háraibá. Hétolla hoóidde, janó háraibá. Allah bekkúnore hefazot gorouk. Ji, cúkran, assalamu alaikum.